La mia vita è stata una persona Se vuoi sapere che hai in quella testa vuota te? Qua fai? Stai zitta Mannaggia Tu pensi a portare i soldi a casa da una mano a sti incapace di tua madre Se vuoi sapere perché questo è il primo giorno vi è più da me Quello è uomo no? Alla fine dei conti te hai una brava donna di casa Perché me le va dai mano? Lui gliela vuoi meno sempre Se no si abitua Una Ma forte Hai visto gli americani quanto so belli o? C'hanno tutti i denti Eh Ma tanti Più di noi lo sa Tutti dovete schiattà Perché mi piace sposa un signore e non pensente come voi Ammiserabili Se penso che il calmo dell'Andrencia Sarà più una donna da entrare a sta casa Me ne vento ogni mattina da trent'anni Lo soddisfatto un attimo e quello te sei rubata Che vanno imparato a scuola? Ammo fatto i felici E' un ballo Io te vanno a scuola per studiare tutto Tutto pure gli uccelli Quali sono i finicotteri? L'uomo tu devi scegliere bene eh Giulio è quello giusto Ma non lo so Dimmo te E tu sei scelto bene Che c'è da guardare? Non c'è di manna più lavorare E chi t'ha detto? Lo dico io Tu sei mia Sono un po' dei mesi che mi rubo qualche sordo dai lavoretti miei Non ho capito come rubi Sono i sordi tua Ci sta la posta E' per voi Pensa ai figli Pensa a Marcella E' proprio alle che penso Ma perché ti fai trattare così? Ma che vuol dire? Com'hai capito io? Deve non sei il tempo Ma dove sei Anna? Verede Anna Che c'è? Con'hai capito io?